Агеографиа иазкны имҩаԥысуаз акурсқәа актәи ретап иалахәын хаҭала уи амаҭәар зҭиуа Аҟәа ақалақьи Гәдоуҭеи Тҟәарчали рраионтә школқәа рырҵаҩцәа. Анаҩс ааԥынразы егьырҭ араионқәа рхаҭарнакцәа алархәны еиҭамҩаԥгахоит. Иахьатәи алекциақәа ирзыӡырҩуан 70-ҩык арҵаҩцәа. Алекциақәа мҩаԥыргон агеографиа амаҭәар аҟны зԥышәа ҳараку Урыстәылантәи аҟазацәа. Акурсқәа хықәкыс ирымоу арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара. Аматериал ирымаз иара ҳлекторцәа даара иҭбаан, иҵаулан, урҭ рквалификациа аизырҳара рзыҳәан ирыхәеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Оскар Хынтәба уаанӡа ас еиԥш иҟаз алекциақәа дырзымӡырҩӡацызт, избанзар ҩышықәсоуп арҵаҩы изанааҭ инапы алакужьҭеи. Агеографиа амаҭәар иҭиуеит ҩ-школк рыҟны, Гәдоуҭеи Гагреи. Иҳәоит уажәы иоуаз аԥышәа хымԥада иҵаҩцәа рызнагараҿы акыр ишыцхыраагӡахо. Акурсқәа аганахьала хымш имҩаԥысуан, даара лҵшәа бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит ҳа ҳзыҳәа, арҵаҩцәа рзыҳәа, нас ҳа ҳҟынтәи ахәыҷқәа рзыҳәа лҵшәа бзиоуп, иаҳзеиӷьымхозар, иаҳԥырхагахаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Сгәы иахәт сахаз, сҩызцәагьы ирҳәо саҳауеит, аус сыцызуқәо, лҵшәа бзиоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Хаҭала Аҟәа иҟоу акультура усуратә центр Москва аҩнаҿы асеминарқәа мҩаԥысуан ҩымш ирылагӡаны. Аҵыхәтәантәи амш зеизаз зегьы ирыман алшара Урыстәылантәи иааз аспециалистцәа рлекциақәа рзыӡырҩра. Урҭ дыруаӡәкуп аурыс бызшәазы амаҭәар дзырҵо Џьамила Ануаԥҳа. Ҳара иаҳзааигәаз иҟаз Камышова ашкол аҿы аусура азыҳәан ацхыраагӡақәа бзиан иҳазҭаз. Убри илҳәаз цәгьала сара исзааигәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар ахәыҷқәа аус рыдуларазы ихадоуп ҳәа. Нас егьырҭ ирҳәогьы ахархәарақәа зауа ашкол аҿы, нас иҿыцыз ирацәоу, есымша ус ҳгәы иаанагоит, иаҳдыруа маҷӡам ҳәа, аха иаҳзымдырқәозгьы ҳа ҳазыҟоуп, иҭабуп убри зыӡбаз, иабарҭ ауаа абра иааиртәы. Пушкин ихьӡ зху аурыс бызшәазы Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә институти Урыстәылатәи адипломатиатә академиеи уҳәа рҟынтәи аԥышәа змоу арҵаҩцәа ҳаамҭа иашьашәалоу атехнологиақәа рыла асеминарқәа мҩаԥыргеит. Атеориеи апрактикеи еицны имҩаԥыргоз алекциақәа рҟны еизаз иреилдыркаауан амаҭәар аҭира азнеишьақәас иҟоу, ииашаны ацәажәашьа, ахымҩаԥгашьа, ажәакала, ирацәан иззааҭгылоз атемақәа. Уи иабзоураны арҵаҩцәа шьҭа маҷк иадамхаргьы рзанааҭ аҿы ирыхәаша аԥышәа дырҳаит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.